So, willkommen auf meinem Stream. Heute Abend, wie versprochen, die zweite Runde Battlefield? Nein, Quatsch. Titanfall spielen wir ja heute. Ich hab mir heute Unterstützung geholt vom Markus, dem Wuchser. Guten Tag, ihr Leute. Ja, und heute steht alles im Thema Pälzisch, weil mir kommen aus der Palz und so wird auch gebabbelt. So und net annerscht. So und net annerscht. Ja, ihr könnt wieder im Chat schreiben, wenn ihr Fragen habt. Auf Englisch, Deutsch, ist egal. Wie auch. Pälzisch ach. Jo, genau, pälzisch Froche, Saarländisch wird ignoriert. Nur, dass mer's wissen. So, mir hän auch schon e Grupp aufgemacht hier bei Titanfall. Play. Mir werden halt nur Hardpoint spiele, weil's einfach das Beste is zum Koordiniere mit de Punkte. Blopp. So. Gucke mer mal. Connecting. Schaue mer mal, was geht. Verschwind mal in die klä Eck. Ja. Oh, erschtmal wieder alle mute. Sowieso. Zack, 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 zack. Do müsst irgendwie Auto-Mute gewwe. Dass gleich alle ruhig sin. Ja, wär net verkehrt. Ach, jo. Minut warte. Wege was? Ja gut, du kannst ja jetzt noch dei Pilot Loadout mache und so en Scheiß. Können Sache auch noch mal mache. Willst du noch eistelle? Großartig. Ja gut. Wenigstens. Du kannst ja Burn Card aussuche, die du nemme willst. Kannst du kurz vorher noch mache. Ich hab jetzt übrigens drei Burn Cards. Ich hab hier 40 Sekunde weniger Time für de Titan. So, ne, das wollt ich eigentlich net nemme. Ah. Dann hab ich schnelleres Pilot Movement. Und ich hab, dass die Anti-Titan-Waff gewechselt wird gege automatische Mag Launcher. Mag Launcher. Ja, keine Ahnung. Replace Anti-Titan Weapon with a High Capacity Automatic Mag Launcher. Ich weiß auch net, was das heißen soll. Keine Ahnung. Na gut, dann bist halt net ausgerüscht gege Titans dann quasi. Ja gut, oder die Waff, die man hat, wird halt ausgetauscht gegen, vielleicht is es ja e bessere. Man weiß es net. Man munkelt nur. Ja. Mal gucke. Aber das mit 40 Sekunde weniger Zeit, bis der Titan kommt, das is schon mal was Gutes. Ja, das is echt gut, ja. Kannst 40 Sekunde früher zerstört wäre, direkt, wenn eisteigst wieder. Gleich zusammengerisse. Ja. Vorhin ja ach drin gehockt, Eck gelaufen, auf einmal war der ganze Bildschirm schon weiß und total zerstört alles, da hab ich gar nichts mehr gesehe. Zack, war ich schon im Schleudersitz drin gehockt. Was für Klasse spielst du hauptsächlich? Oh, ich glaub, hab ich, oder? Mit dem Raketewerfer. Ja. Ich muss erscht mal gucke, mit was ich klarkomm. Also Shotgun fällt eh schon mal weg. Do treff ich eh nix. So, geh mal hier. Direkt zu A hoch mal. Obwohl, laufen schon zwei hier. Ja, oder geh mal. Gleich ins Gemetzel, nei. Ja, wo bist? Da bist. Alles klar. Dann sin mir eh gleich wieder tot. Hopp. Ging schneller wie ich. Gut, is auch auf der Kart obe, siehst dann Unterschied zwischen menschliche Spieler und Ja. Grunts oder wie die heißen. Hinne. Boah, bin schon kaputt. Ich hab en. Links. Bin schon tot. Achso, oh, da is noch en anderer Spieler. Aber ich komm. Wo bist? Komm jetzt wieder zu B. Wir haben B. Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes. 2 minutes, bis ich mein Titan hab. Dann geht's ab, ihr Leit. Drin is en großer roter Punkt. Bin hinter dir. Alla hopp. Ach, schon wieder kaputt. Ja, es klappt noch net so. Jawohl. Hardpoint hold. Bravo is secure, but I still need Alpha and Charlie. Also ich bin immer noch an Bravo und halt es so gut wie es geht. Bisher läuft's auch ganz ordentlich. Ja, da komm ich mal. We're taking Charlie. Oh, Bravo wird genommen. Hardpoint Bravo. Bin schon auf dem Weg. Ich komm do durchs Fenster. Ach, do schießt schon wieder einer. Oh, hups. Ah, Alter, schon wieder kaputt. We got Charlie. Das sitzt so ganz versteckelt im Eck. Boah. Oh, ich hab den gar nicht gesehen. Fuck it. We're taking Bravo. Ah, ich muss da wieder was umstelle hier. Es, mit der Grafik is noch net so das Optimale, muss ich sage. Es ruckelt noch e wenig. Lost hardpoint Bravo. Get over there and patch me in. Wollt ich grad Stark. Challenge complete. Spotte. We're taking Bravo. Bei B. Ich ja. Jetzt mit Titan. Drauße rennt er noch rum, oder? Naja, ich, Titan? Ja, jetzt wird schon auf der Karte sehen. Dann mal einer hole. Guck Ich hol mal. meine A. Don't let them near that terminal. Ich hab ihn bei Bravo geholt. Ah, du A. Ja, ich Komm, ey, ich komm zu dir, da lauf mal zusammen los. Guck mal, wie weit wir kommen. Hardpoint Charlie just went offline. Geh mal zu Charlie, ja? Take Charlie back now. Mach mal. We're at 25% of our mission goals. Keep at it. Oh, wir verlieren aber schon wieder. Hardpoint Charlie dead ahead. Find the terminal inside the Kannst du net einnehmen, oder? Von da außen. Ja, ich glaub net. Da Doch, blöd. da is der. Kannst schnell laufen. Ah, gehen wir mal rein in die gute Stube. Ah jo, alles neu da. 50%. Das gibt's nicht, wie sie wieder führen, die andere. Ich versteh's auch net. Get over there and clear out any hostiles. Siehst du, was war das? Enemies. Ah, da oben sie, guck mal. Ups, war ein Gegner. Oh, kommt der. Titan. Ich geh außen rum und hol, Mann. Jo. Da is er. Er is links hinne. Bravo is under attack. Versuch dann immer B zu holen. Ja, ich da. Jawohl. Der haut ab. Just lost hardpoint Bravo. Get over there and patch me in. Rennt da wieder weg. Egal, den kriege ma. Wo is er, den Wichser? Oh, da sind sie zu zweit. Ich hab ihn rausgezerrt. Jawohl. Ich hab Heavy Damage. Neutralization in progress. Wo is er? Oh, ich hab einen auf druff. Fuck. Wo? Dreh dich um. Seh dich net. Ich hab ihn platt gemacht. Ah, der Titan hat mich gekriegt, aber ich hab den Typ auf mir druff noch platt gemacht. Kann den ja runnerschieße, wenn der hinter dir rumhupst, gell? Ah ja, klar. Auf dir rumhupst. Hey Yuka, willkommen im Stream. The militia have the upper hand at the moment, but we can still regain control of the situation. Das Geile is, man kann ja auch Taktik spiele und wenn man das Schild anmacht, dem Team sage, die sollen aufs Schild schieße, weil die ganze Munition wird ja dann verwendet und zurückgeschleudert. Genau, ja. On those hardpoints. Also, Boah, zwei Stück. Oh. Start. raushupse. We're taking Alpha. Fuck! Ja, also ich muss echt was irgendwie an der Grafik eistelle. Ging vorhin besser. Flüssiger. Ich geh mol zu Alpha. Jo. Bei B rennt irgend. Pilot, hardpoint Alpha is dead ahead. Get in there and patch me into the terminal. Ausgestiege. Oh, oh, oh. Neutralizing hardpoint. Stand by. Neutralization in progress. 75%. Now securing hardpoint. Jawohl. Wir können, na, wir führen. Wir führen. Hardpoint is securing. Ja, hardpoint. Minimal. Ja, is egal. Okay, I'm in. Jawohl, Level 9. Ab geht er, der Peter. Neutralizing hardpoint. Stand by. Jawohl, wieder einer platt gemacht. So läuft die Geschicht. This hardpoint's secured, but you've got hostiles in the area. Defend that terminal. We're taking Charlie. Geiler Move, Alter. We're taking Bravo. We're taking Charlie. Ja. We just captured hardpoint. B safe. Die wollten's grad einnehme. Ah, fuck. Ah, ich bin uffm erschte Platz. Unglaublich. Und ich bin Zweiter. Ah ja, so läuft es. Palz regelt. Hardpoint Alpha. I got nothing. Someone get over there. Wo bist denn grad? Alpha oder Charlie? Ich geh grad zu Alpha, aber ich werd grad weggeballert. Alles klar, auf zu Alpha. Charlie. Zack. We got Charlie. Oh, mir gewinnen, guck mol. Ganz vorhin immer net uffgenumme, hän immer verlore, jetzt gewinne mer. Ah ja. Pilot, you're getting close. So muss es sei. Inside the building, check your map. So, schnell en Titan platt mache. Bams, Alter. Ja, es is. So läuft es. Die machen schon evacuate, oder? Nee, nee, es wird angezeigt, wäre, dass mir Victory hän. So, jetzt. Eben. Ground forces. The situation is under our control. Well done. Jetzt haben die evacuate. Komm hier niemals. Ah ne, das is gar net do. Das is do hinne. Scheiße. Jetzt aber schnell. Oh, einfach drüber laufe. Jo, genau. Da is noch en Titan, Alter, den mach ich noch platt. Jawohl, Titan noch platt gemacht. Jawohl. Scheiße, ich komm net nuff. Zack, Alter, da werd mer uffgeraamt. Hier, sauber. Oh, ich hab einer druff. Schieß mal einer bei mir hinne druff, denn. Ah. Ich hab ihn geboxt. Geil. Sau gut. Ich hab ihn voll zermatscht. Scheiße. Sehr nice, sehr nice. Egal. Ein bissel halt hinne. Jo. Ich hab ein paar Rohre durchgeboxt, aber es macht nix. Sau gut, Alter. Jawohl, erster. Ein guter Eistand, oder? Acht Spieler platt gemacht. Nett.